Fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Tide 26 dei fu di mun fu bakaa yali 2024. Enke fa u seefi e si, na u de na a sikoo fu Collège 4 Doomofu, pe wantu mma be kon yee wan taki ya so, san nái go a ini a sikoo, en u de anga den mma ya so di o taigi wi san den fende, bika den be go a wan kuutu fu suku yeepi. Fende fu a kuutu, en tide san u abi fu taigi ala den mma anga den ppa fu Soolan, bika fu go moo faawe fu mu taigi u, na pasa 700 pikin e go a ini a sikoo ya so. U seefi e si taki den sama wawan di kon ya so, ai tyali fu taki sowan sani taki busikondee sama wani feti gi useefi, ma den wan di de anga wi, di wani feti a feti, di wani feti gi den pikin fu den, na den o de ya so fu taki fa i go, san i abi fu taigi den taa man. Mi e bali ala sama wan odi. Di u kon na a kuutu ya, den proposer wantu sani, ma u e wakiti moo. U e wakiti moo fu den sani mu meke, mu poti en place. Enke bijvoorbeeld, u wani den sikowtu e pasa kande bijna ala dei fu e luku na ini den pikin tasi ini, efu den tyai sani en so. Bika yu abi son pikin den wani kon a sikoo, den wani leli, ma door agression, da den e feele fu kon na a sikoo. Dus, voilà. Ma tide u kisi fu yee taki pasa 700 pikin e go a ini a sikoo ya so. Mi si taki u á doo pasa 15 sama seefi ya. Fa yu e si sowan sani? Te den kai den mma anga den ppa fu kon aliki san e go abaa den pikin, te den nái kon, fa yu e si sowan sani? Fa wi di de ya so e si sowan sani? Flexi, mi e fende wan tyali sani, bika i sabi fu saide, den pikin ipi, enke fa i taki 700 pikin e kon na ini a sikoo. Ma te i luku, da yu e si taki na teli teli mma. Ma den mma seefi di e kon ya, a ná den pikin abi a problem. Na den taawan di nái kon yee san na a problem fu den pikin, juist na den pikin e du bordel. Dus da a de wan tyali sani, bika efu na allocation den be mu go teki, baya, la poste be booko. Wan taa sani mi wani taki. Yu e taki, luku ya, i taki, luku omen mma de ape tu. Ma den pikin ya, den ná abi ppa. No, bika mi e teli omen ppa de ape. A wan tuu sani, a wan tuu sani. Omen papa de ape. Pe den ppa seefi de. Omen papa de ape. Mi luku mi, mi kon ya, ma mi ná abi pikin di e go a sikoo ya. Ma den pikin di de na goontapu ya, na den pikin fu mi tu. Bika Gadu taki ala sama na baala anga sisa. Yu na mi sisa. A wan tuu sani, bika enke fa a taki ya, den ppa seefi á de ya so, ma kande den ppa e wooko tu. Den e wooko. Den mama, kande den mama abi pikin, den taawan no man kon. Dati mi taki, den di no man kon. A da fu dati mi be taki den sama di no man kon. Ma mi e gi anu, den sama di kon ya kaba. Eeye, eeye, da na so a de. Fa i taki ape, i taki moi taki pe den ppa de. Ma yu abi son ppa e wooko, yu abi taawan nái wooko. Ma san mi wani taigi den ppa di nái wooko, di nái wani kon a den sikoo, u á mu meki pikin moo, u weli sani, gaantangi mi e begi u. Bika te u meki den pikin kon a goontapu, da na den mama namo. Dus, eenmaal u á man solugu pikin, u weli sani ofuso u go teki peliki a data, gaantangi fu u. Oui, bonjour. Ben, moi, c'est Jean-François. Je n'ai plus d'enfants qui vont à l'école ici. Donc, tous mes enfants sont grands, majeurs. Mais il était important pour moi de venir donner un coup de main, une petite force aux parents d'élèves qui sont là. Parce que l'insécurité, ça touche tout le monde. Il faut pas attendre que nos enfants soient touchés par cette insécurité dans un établissement de façon à pouvoir réagir. Donc, je ne sais pas quels sont les moyens qui sont mis en place, quels sont les moyens qui seront mis en place, mais aujourd'hui, on ne parle pas dans le futur, on parle du présent. Voilà, le présent, c'est que les moyens ne sont pas adéquats, les moyens humains ne sont pas là non plus. Donc, ce qu'on peut faire, nous, c'est juste manifester de façon à pouvoir essayer de faire bouger les choses. Donc, les parents qui sont là, je veux les remercier tous, ceux qui sont là, ceux qui n'ont pas pu venir, je dis pas ceux qui ne voulaient pas, mais ceux qui n'ont pas pu venir, voilà, donc je les remercie aussi. Et puis, savoir que si l'insécurité est là, c'est que chacun aussi a sa part de responsabilité. L'État a sa part de responsabilité. Les parents ont leur responsabilité aussi dans l'éducation qu'on donne aux enfants. Donc, voilà, pour ma part, très important de mettre l'accent sur l'éducation. Mais ici, on parle de l'éducation nationale. Qu'est-ce que l'éducation nationale met en place pour protéger nos enfants qu'on envoie à l'école et non pas à la guerre? Te i kweki a pikin, a ná a mama namo, na a papa anga a mama, bika a pikin mu abi lesipeki. A ná mu feele a papa anga mama, ma a mu sabi taki san na lesipeki. Da di i e gi en, di i e kweki en so, te ai go a peesi, da a sabi taki a mu abi lesipeki gi den taawan, pe ai go a sikoo, a mu abi lesipeki. Dati e teli a ini tu. Eeye, dati e teli a ini. Bika te a pikin gwe anga wan sani, kande wan nefi a sikoo. Da efu mi na so mi be go a sikoo anga wan nefi, te mi ppa kon sabi, ogii te mi kon a osu. Eeye, da na so a de. Ok, baala, gaantangi fi i. Dati be wani taki, den á man taki den á yee, den sama di abi den pikin di á kon. Den á man taki den á yee. Bika Samira pasa a message ya, mi denki dii dei fosi a dei fu tide á doo, na a seefi Radio Wi Lutu di we luku ya so. Ma a tyali fu sowan sani taki, enke fa u de ya nownow, na u wawan taampu ya so. Bika fa mi de ya so, mi be taki en pasa dyonson ya so, mi pikin ná a problem. Den soseefi den taa sama di u anga den taampu ya, mi á si enke den pikin a problem. Ma den sama di e abi den pikin di e meke a ligei a ini a sikoo. We begi u baa, te wan réunion we kon, meke we échanger, meke we taki fu u fende wan solution. Bika u sabi taki u wawan ná o poi. Wan sama ya o wani na i meke wan pikin, na i poti en wan fasi di á fiti. Ma a moment di a de wan fasi di á fiti kaba, na opo meke moiti meke libisama enke iseefi yeepi. Ma fi i nái opo fu meke wan moiti fu taawan yeepi, da a leti enke iseefi de dengi en fu san ai du. Fu so i be o kon koosube fu kon yee san e pasa a ini a sikoo anga a pikin fi i. A no kan enke tide fa sikoo no de ya, den pikin fu u de a osu a cause fu a ligei a ini a sikoo. Da u enke mma be mu e ipi ya so tide enke fa den pikin fu u e ipi te mamanten e kon a sikoo. Ma a so i moi so fu Gadu, a de wan tyali sani. Fu meke u meke moiti daai ana pali a boto. Te den kai wan kuutu, u meke moiti, winsi gaanse fu u ná o man go. Ma meke minimum 50 fu wi taampu ape. Ma enke nownow ya a weinig. A weinig. Da gaantangi fu den taa mma enke miseefi di taampu ya so tide. Winsi no wan ppa á de anga u ya, wan kodo ppa de anga u, we gi en a big up. En gaantangi fu ala den taa mma di taampu ya so. We biibi taki wan yeepi o kon tamaa, winsi na tide, ma u o fende wan yeepi tamaa. Gaantangi fu u.